Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, маӀарш мел еха лело мегар ду. МаӀарш еха лело мегар да дац, маӀарш бусалба динехь хадо езаш ю. МаӀарш буха, маӀар, хӀунда аьлча маӀар буха хи кхача дезаш ду ламаз оьцучу хенахь, я лийчар тӀедоьжча, лийчар тӀера доккхучу хенахь. Нагахь санна маӀар буха хи ца кхачахь, ламаз оьцуш хуьлийла иза, я лийчар тӀера доккхуш хуьлийла иза, цуьнан ламаз кхочуш хир дац эцар, я лийчар тӀера а дер дац цунна, нагахь санна цо эцу маӀар кӀела хи ца кхачийтахь. Цу кепара тӀаккха цигахь кхерам бу хи ца кхачар, кхетий хьо? Цундела маӀар хадо еза, къаьсттина маӀар хадо еза Ӏийд долчу хенахь, пӀераскан дийнахь. МаӀарш еха лело мегаш дац, цу кӀела хи ца кхочу, цундела ма душ аьӀна дела цу бухахь. Цундела маӀарш хадо еза. Амма хӀетте а уьш цӀена цо лелор елахь, ша ламаз оьцучу хенахьа я луьйчучу хенахьа, лийчар тӀедоьжча цо, масала, хи кхочуьйтур далахь, хьарамам хир дац цунна уьш, амма суннат кхочушдеш верг хир вац иза. Цундела суннат кхочушдеш хилархьама, маӀара хадош хила веза, кӀирнах цхьаъ хадийна уггар лаххара. Валлаху аӀлам.